falta mucho pa e prome actividadnan di Carnaval 60 tuma lugar. Pa e motibo aki Aruba Bank a tuma e prome paso pa bira un di e sponsornan mas grandi pa Carnaval 60. Henter e comunidad di Aruba ta en espera di e gran festividad aki y sin cu e sin e sosten di comunidad y sponsor di companianan local esaki lo no ta posibel. Carnaval a bini hopi aña ta coriendo un teritorio manera nos ta bisa caminda cu hopi actividadnan ta tuma lugar y pa nos duna realce na nos Carnaval, Aruba Bank a dicidi cu nos ta ban apoya y nos ta ban partner cu sac pa asina ey nos por engrandece Carnaval 60 di Aruba. Nos sa ku karnaval ta un produkto ku ta promoshoná nos isla, pasobra ta durante dje temporada aki nos ta haña hopi bishitante, hopi turista ku partikularmente ta bini Aruba pa e selebrashon di karnaval. I mas aun otro aña nos ta spera ku Aruba lo ta yena yena ku hopi Turista ku ta biniendo partikularmente i speshal pa djump den e Karnaval 60. Karnaval di Aruba, e solo, e ambiente, e amabilidat di nos hendenan ta e kombinashon perfekto pa atraé mas turista na kuminsamentu di aña pa djump huntu ku nos i e partisipantenan na e ritmo di Calypso i Road March. Hopi turista ta bin pa nos carnaval, inclusive ta bin bula bin tambe. So mi sa cu varios grupo di turistanan ta bula bin. Anto esey ke men cu si nan gusta gusta y nan nos por trek nan trek nan to ya bo no sa nunca. Pero mi tin sigur si cu nos carnaval 60 ta bay bira e carnaval di tur tempo y por ta di siglo. Pasobra ta bay bin 70 pero ya esun cu bin despues di ta bin den 70. Fe inicio di Carnaval semper mester a dedica tempo y esfuerzo pa Carnaval ta uno exitoso. Carnaval 60 lo exigi mas dedicacion y tambe tempo pa cumpli cu e expectativanan di comunidad. Stichting Arubaanse Carnaval esta SAC ta hopi agradecido na Aruba Bank pa nan sosten y na mesun momento ta spera cu mas companianan den sector priva por duna e sosten necesario na Carnaval.